Quando você me levar embora, eu vou tirar uma foto, mas tô fazendo um vídeo, depois eu dou um. Lovely, lovely, like you love. You could use a little love. Hang a chin around you. You're hanging too. Hang on a little bit longer. Hang on, you're a goner. Lovely, lovely, like you love. 'Cause the picture never does. Try to expose you for what you put me through. Hang on a little bit longer. Hang on, you're a goner. Never, never can tell how hard you feel. Lovely, lovely, like it costs the best part of. Lovely, lovely, like it love. You got a pocket of lovely little tricks you do. Now I'm hanging you. Hang on a little bit longer. Hang on, you're a goner. Never, never can tell how hard you feel. Lovely, lovely, like it costs the best part of. Lovely, lovely, like you love. You could use a little love. Hang a chin around you. You're hanging too. Hang on a little bit longer. Hang on, you're a goner. Cervejaria Brauhaus, sul da Alemanha. Aqui é a própria cervejaria. Mini boliche. Chegando em Füssen. 7 dias pedalando, quase 500 quilômetros. Valeu cada metro, cada centímetro. As imagens falam por si. Show. Rota romântica na Alemanha. Indico. Manda ver. Aquelas montanhas lá atrás já é Áustria. E o castelo à esquerda. O Assis e sua técnica Flintstones. Chegando em Füssen. Chegamos a Füssen. Reta final. Acabou. Um show. Quase 500 quilômetros. Parabéns! Parabéns, grande! Até. A gente se vê sempre. Mais um final! Juma 100 quilômetros! 100 quilômetros! É nóis! Parabéns! Parabéns. Vamos sempre! Ano que vem estamos aqui de novo! Deus quiser. Ah, grande! E quem falou que você não ia chegar? Quem falou que você não ia chegar? Cheguei, cheguei. Aê! Não! Quanto nada, tá show! Vai. Saúde! Mais uma chegada, mais um ano, diretamente até Füssen, quase 500 quilômetros. Valeu cada metro, cada centímetro até aqui. Um brinde! Só chineses. Estamos no pé do castelo. Just tell me old shipmates I'm taking a trip, mates, and I'll see you some days on the Frivolous Wing. Realmente por dentro é lindo. Pena que não dá para fotografar e filmar, eles não permitem. Fantástico. Thank you.